Zual hak mahmah in ci. Ci ne lo mawk na hi mawk ci. In Pasian in ah, no, kong ngaihsut ciang Pasian nasem ding cih tuate pawl khawng pen ka ngaihsutsut ciangin ah, Pasian in a hun khat lai kipan a na sapsap mi hon khat a om hi le kilawm cih khat hong telsak ci ei tua tawh maw. Hi in neu a kipan a Pasian hong na kaikai, hong na samsam. Hi in na lampi ding zong a haksa tuamtuam hang hong na honhonsak danin mu ing ah, Topa hoihna thakin mu thak ing ei. Topa in ama na nasepna ding khempeuh ah zong hong ompih lai ding hi cih khamuanna khat hong neisak tuam maw tawh. In um ing ei tua maw. Hi in lungdam mahmah ei tua khit ciangin ah, Florida pan in ah Sia Thang Lamte, Sia Manu Kekte lungdam mahmah ung ei. Indianapolis pawlpi min tawh maw tawh Siapa kithawi kal. Ci ni ne ah, tua khit ciang Sweden pan a, ya, nuam maw. Tua lo a tuamtuam, nuti na cih pen kua hiam la tel lian kei ve hangin ah, nu a pi tanute ai tam la ci ve hangin maw tawh. Hi in lungdam hang ei, kuakua hi zongin ah maw. In Siapa nang na ready ciang ready ang ci, ong ci le ci hi lo dia tua kikawm kal in ah. Siama no kek na, oh, ready ta maw. Tua le tua kipan in ah Siapa hun a ap hi nin a man in ah, a man, nai 2 dong maw, nai 2 dong tua hi kei le, nai 2 ciang e huai kipan leuleu ding tuni zong, nute ni, khangnote makaihna tawh kinei to suak lai nuam ding ahih ciangin ah maw. In lungdam hang ei, Siapa a ready ta hi le lah, Siapa a hun a pia hi phot ni maw. Ok, lungdam mahmah ei guai. Nuam mahmah ing ei. Excite gawp ing ei. Lungdam lua ka hih ciang a kei pen ka nuam lua teh, a excite gawp hi in. I tu zingsang bang nu uap om zen, tawinu pa tanu pa om zen, no tegel na hong om uh ciang a khambawi hong om lai. Excite gawp in ah bang phawk ka hiam cih leh maw, Lamka ka pawlpi mite khat uh a ciah ding uh teh tawh mangngilh, a tawh mangngilh pen a inn kalkham ding ta in, tua pen ka lungnuam lo lua ahih ciang a, amau ciah ta, a dente ka naupangte in a tawh mu, ka laisai a tawh a inn a kalkham ma-in va pai ning e, va pai ziau ning e ci-in ka set bing manin ka tai veva leh lamkim ka tun teh a tawh pua lo. A tawh mangngilh. Tuate la kik in ka inn uah, tuate va pia kik in amau na hong thei khin. Sia Kham Bawi, Nu Uap, Sia Kham Bawi pen Michigan pan, Nu Uap pen Norway maw, Norway hi. Aw, Sweden hi a. Na aw kiza lo in, na kammal a Sweden, Sweden ci ahih ciang Sweden. Tua nupa Florida, chief guest. Angtang mahmah ing ei. Nuam mahmah ing ei. In a taktak a hih coronavirus om kei zenzen leh ei teng bang kikhawm thei liau ding ahih teh, i Pasian in hong awi leh om saksak lel hen o. Poi lo. Mate Nu Uap, poi lo. Hihte Pasian ta, ei mi a, ei Pasian tate a dingin lauhuai lo. In ei teng kimuh theihna ahihna pen nidang a, bangci dia i theih ngei loh pen hih banga hong om teh nuam mahmah hang ei, lungdam mahmah ing ei. Excite gawp ing ei. Ka gen ding zong thei lo mai. Ahi hang tu laitakin, natna hangin i ka theih Phaitu pan Sia Khamen Thang naupa Paupi zato ah lum lai-in tua natna tawh, thungetna ah a sih het loh nading ngen lailai ni. Hih dawimangpa khah natna tawh bel i sih loh hang Ei teng zong sooner later khatveite a si ciat ding e. Ahi hang tua i sihna pen in khiatna nei lo. Ei teng i sih nading pen ni sagih i tan nop mana i sih ding pen i ut hi ei. I vekpi in ni sagih palsat sangin a si zaw dingin Topan i vekpi in hong siam hen aw. Amen. Ahi hangin coronavirus peuhmah tawh khiatna nei lo ahi ve. Tua hi teh Sia Paupi a ding nakpi in thu ngen lai ni. Bowling Green a zong i pawlpi mite pawlkhat, Indiana pawlkhat, Michigan a pawlkhat, Guymon a pawlkhat, a na om thei, i theih loh zong om kha thei. Bangbang hi teh hih natna tawh bel kuamah i sih loh nading ci lel ni ei. A nat bel a kina tek e. Ahi hangin hih natna tawh si zawzen lo ding in tua dingin thu ngen ngen lai ni. Hia i pasuan bang hong tu phiu veu maw? I nuam dan Pasian hong hotkhiatsak hi. Tua nupa Nu Dim, hia pasuan ka cih, tua natna tawh na tua khut lampa e. I amah pen zato a pai in, a gimgawp pen pawlpi mite ka zak lian uh a, ka vekpi uh a, tua nipi antang ni ci-in antang in thu ngen in, tun hiah a tanu tegel tawh hong tu sitset na mun a tawh nupa. Kimu kei mawk vang dang. Na tungah hi ei, pasuan khut lam sin aw le. Na mun a. Nang bek kimu. Ama pianna pen, ama pianna pen Thalmual hi na, pasuan Thangsuan ahi hanga, a zuian min pen Palian Pum Zalian ta upa pen Do Suan Mung hi ei. Zen zen lai. Pasian thupha maw. Kai le guai. Ngawm mahmah hangin a hun ciang tanin gen lel ni na i nai 2 cianga khangno hun kipan ding. Tua hun ciang man sawm mahmah ni, zong tuni bang lamdang tha ka ngah dan, Sia Kham Bawi in zong hong zom suak lel leh phamawh ka sak loh mah hi in, ahi zongin tun kipan ni na, mailam hun ciang zong i ka gelna i pawlpi mite kiangah zong amau zong telsiam in cin, hih banga Zoom tawh i kikhop leh nidang ciang Sia Kham Bawite, Tawi nupate, Lenglate, Nu Dim khawng zong ai kei a, Belgium a ka pu Khen No khawng, nung Sabbath sawn hiam khatin zong England a Dong Bawi hong kihel in ah, i tuate khawng zong hong kihel thei nadingin Sabbath school lesson ahi zongin, divine ahi zongin, hong zang thei leu cin cih na kiging un la, hih bangin ah Pasian bia khawm ding, pawlkhatte bang, pawlpi mite in zong gen, zong gen in zong ken vaikhak in, Malaysia khawngah, i Kawlgam khawngah Sia Khente, Sia Do Liante khawng hong kihel thei leh uthuai mahmah ding. In hih pen bangci dia, ko hih lai-ah Indiana om hi ding bel, kikhawl den kaih ciang uh a poi lo. No nong kihel theih tung uh hih bang danin i kimuh theih ding hoih mahmah ei. Lungdam mahmah hangin ah tun hun tom i neih zahzah, Pasian thu kikupna le i theihsa ahi hangin Topa kianga ki-apna i nei ni in, tua ma in ah dam lo a diakdiakin Sia Paupi a ding mahmah na omna tek uah no zong deihtakin nang na ngetsak un la, in a sih loh limlim nading Topa, ko deihna ahih leh, mihing deihna ahih leh a sih loh nading ci mai nin, hong ngen ning in. Tuate hih i hun zong Topa kiangah apna nei nin ah, i no zong Sia Paupi bek ahi lo na theih uh a om leh na lungsim sungah veitakin na na ngetsak un la. In i hun i kipat ma in ah, kei khuk din in ah Pasian kiangah ki-apna hong nei ning in, a diakdiakin Sia Paupi phawk nin, thu ngen ning in ah, no zong na ngetsak un la maw. Thu ngen ni ei le. Kote hong bawl, hong piangsak, hong van a mang kong biak uh Topa ka Pasian, lungdam ung ei Topa, nuam mahmah ung ei. Nong damsak tantan, nangma thu kikum ding, nangma thu gen dingin nangman hong siam in. Tu zingsang zong hih lai-ah mun tuamtuam pana hong kihel thei ahi. Hih Indianapolis mahmah ah zong Topa ka inn tek pan uh a om dimdiam a maw, hih banga mel kimu a nong kikhopsak theih lungdam lua ung ei Topa. Tua bek hi lo in ah, in Florida pan Sia Thang Lamte nupa, Siamah No Kek tawh hong tu thei uh a, lungdam taktak ung ei Topa. Amau zong thupha na pia inla, a tu a tate tungah zong thupha hong tungsak in. Tua ciangin Sia Kham Bawi zong Michigan pan hong kihel a, lungdam lua ung ei Topa. Tu zingsang hong thugen khempeuh zong nangma kiang pan hi a, thupha hi, lungdam ung. Nangman ama na honsak inla Topa, a mailam na honsak inla, a pa Pau mah bangin ah, Zomite laka, Sia Ngul Khua Pau in Zomite laka sat thuman thutak tawh a sat kham ahih bangmah in, a pa Pau nungzui in ah, Zomite laka thuman a thehkhia dingin nangman hong zatsak in. A zi a tate zong thupha na pia inla, nong hehpihna tawh a sangkah nading Michigan ah, Andrews University ah a kitangsam sum le paite, pilna cimnate hong piaksak in. Pa Pasian aw, nangma zat dingin nangmah hong ki-ap mah bangin nangman amah le a zi a tate hong zatsak in. Tua ciangin Nu Dim zong Sweden ah om a, Sweden pan Europe gam pana hong kihel thei lamdang maw Topa, leitung neu taktak ei mate. Nangma muhna neu taktak inte maw Topa. Nong hehpihna tawh na hong itna ka muh nang uh hong hisak in. Tu laitaka leitung bup a lang ahi coronavirus COVID-19 tawh kisai-in, Topa aw, na ta Paupi Phaitu panin nangmah hong ngumte innkuan lakah a muan mahmah uh khat hi a, tu laitakin Denver ah hih natna vei-in om zenzen ahi. Hih natna ahi lo, natna dang, kal natna le sikhang zunkhumte nei ahih mana thuak lah deuh hi ci-in a sanggamnu Mangnu in hong gen a, Topa Pasian aw, natna satna nei mah ung. Hih natna tawh bel Seven Day min pua hong sisak het kei o Topa. Paupi zong sisak het kei o Topa, damsak inla maw. Na ut le zong hih vai a ben khit ciangin ama natna tawh na sihsak nop le zong sisak in. Ahi hangin hih dawimangpa khah huih dihna gawl sunga hong khaktat sese tawh Topa nong hehpihna tawh hong kipelhsak in. Mihingte ka deihna uh hi ei Topa aw, nang zong na min sia ding hi ei Topa. Seven Day te si kici ding hi aw, tua natna. ka sih nading uh maw Topa, ka Topa Jesu ka up manun sawt loin ni sagih ni Sabbath ni ka tan nop man bekun ka sih nading uh nai mahmah hi. Tua hong veng le hong tung lel dingin zong um hi ung. Ka Topa Jesu ka up manun ni sagih ni siangtho a na tawlngak ni, thupha na piak ni, nangman nong tatkhiatna ni, nong ciaptehna ni, palsat het nuam lo a, khatvei nite a si ngam ciat dingin Topa ka pawlpi mite, ka Zo mipihte khempeuh upna hong pia ta in. Amen. Pa Pasian, nong hehpihna tawh ka phawk khak lo uh natna a nei Zomite, Seven Day te diakdiak nong hehpihna tawh Topa Jesu in a nungzuite ding a tuam nget bangin hong ngen ing ei Topa. Mi tampi takin Seven Day Adventist man hi, Pasian a hi mah hi cih tel uh hi aw. Na mite gina lo mah hi ung, mawhna ka neih manun si ding hi le ung Topa, a nungta ding om kei ung. Ahi zongin Topa, Europe gam ahi zongin, Australia ahi zongin, Asia bup ahi zongin, hih USA bup ahi zongin, Canada ahi zongin, Zomite omna khempeuh ah na thuman a zui a kineite khempeuh hih natna tawh bel nong sihsak loh ding le hih a hun om lai tawm khatte ka Topa Jesu hong itna kikum dingin ka hun zawh dongun nong kithuahpih a, na Kha Siangtho in nong zat ding, ka muk ka kamte nangma pau hi-in, ka ngaihsutnate nangma ahi dingin, hih ka hun khempeuh uh ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le guai, tu-in hun a om tantan kipan ni ei, ka slide hong khah ning in ah. Tuni-a ka gen nop thu pen maw, i zakzaksa, i theihtheihsa hi khin te lo man le maw. En. Oh, hi, hi. I zakzaksa a lui mahmah Jeremiah in lamluite tawn un a cih bangin i zakzaksa Topa Jesu hong itna thu gen ni aw. In tu laitakin mi tampi takin, hiah, nih in a kihih thei dia kei a. Oh, hi lo, oh, hi lo. Oh. I upna tampi tak pial in thuman thutak khat bek ding hi napi in, mi tampi tak a pialkhiatna pen hehpihna hangin gupna kingah hi cih pen a man lo hi het lo napi in, hang mi tampi tak pialpih in. Efesa lian 2 a neu 8 ah en lehang, hangin hehpihna hangin, okay. Ka tawm khat ka ken hih siam lo in ah. I hehpihna hanga gupna kingah hi cih tawh kisai. Hiah a Lai Siangtho sim leng, ahi hangin hehpihna hangin upna tungtawn bekin hotkhiatna ngah i hi hi. No le no a ngahna hi loin Pasian letsong hi. Hih pen kideih mahmah ci ni ei. In mi khempeuh in zong deih in a Lai Siangtho a ban sim ni. In Galatia lian 3 a neu 11 ah a teltakin thukham hangin Pasian mai-ah kuamah in dikna ngah kei hi. Bang hang hiam a cih leh mi thumante in upna hangin a nungta ding uh hi. Khat sim lai ni aw. Roma lian 3 a neu 20. Tua ahih manin Ama muhna thukham zuihna hangin kuamah thuman in a kiseh kei ding hi. Tua hi lo zaw in thukham tungtawnin mawhna i phawk hi. Tua hileh mi tampi takin a telsiam loh thu ah, hih leitung siatna bang hang a, pawlkhat ten thukham kul lo ci, thukham kul lo mah a hiam, thukham a om loh manin mi bang dah ta sia hiam, Lai Siangtho in bang ci, ci lo in ah, i pu i pa zuih khawng kizui nuam ci ni. Mite tel theih loh hi tegel hi deuh in ah, hih thukham le Jesu telsiam lo a omdan telsiam lo in ah, mi tampi takin ah thukham bei Jesu hong sihna pen Judah mite in thukham a zuih zawh loh man uh hi. Tua mana Jesu si hi cih leh hih thukham le Jesu omdan telsiam lo. Hih thukham pen kua ai ding in, dawimangpa in vantung pan a zakdah penpen thukham 10 hi ai ve. In nungzuite hun lai in ah hih takah en le hang, thukham 10 kul hi zenzen leh bang i ci nuntak ding hiam, hiah en sin ni. Thukham in banga kimang ding hiam, tua hileh thukham hangin gupna kingah lo ahih leh, en le hang, kimanna nei lo bang hangin Pasian in thukham bawl ai ding. Ei upna mi tampi takin thukham deih lo tawh kibang, thukham om lo ci, Jesu gupna hangin, Jesu hang bekin gupna kingah hi cin. Tua a paikhiate a dingin ngaihsun leng, thukham kimanna nei lo bang hanga Pasian in bawl ai ding. Nambat nih, thukham khat bekbek om kei leh bang i suak tam i ngaihsun thei hiam? Nambat thum, thukham zui hak na sak penpen le bulh dih o le a lehlamin ngaihsun leng. Nambat lina, thukham nei lo kumpi gam khat gen sin ni. Hih lai-ah en le hang, hih thukham i cih pen min zakdah huai sa mahmah en, zamang ci dia. En la, Seven Day ten la thupi sak mahmah. A taktaka vantunga a kizadah penpen thukham hi in, khat le bulh sin sawm le hang, that kei in a cih, le bulh in that in ci ding hi leh zong, tua pen a siat ding dan, thukham khat bek a siatna pen bangzah in a sia hiam? Mimawhte a dingin thukham in bang hong hih hiam? Bang teng hong hih hiam cih leh a sia vive ai ve. Mimawh na hi cih hong theisak, mawhna thaman sihna thuak ding na hi cih hong theisak hi lel. Mawh neipi in vantung gam ngah lo ding hi teh cih hong theisak. Na mawhna siansak nop leh Jesu sisan tawh sawp in hong ci bek. Mawh maisak thei Jesu kisam i hih lam hong hilh. Thukham in bangmah hong sepsak het loin hong kawk ziahziah ai ve. Hih thukham hong kawk ziahziah pen bang hi ding a hiam, hih zahta a huathuai, a deih lohhuai bang hi ding hiam? Roma a lian 3 a neu 20 ah tua ahih manin ama muhna thukham zuihna hangin kuamah in thuman in a kiseh kei ding hi. Tua hi lo zaw in thukham tungtawnin mawhna i pulak hi. Mawhna i theihna, mawh nei hi i kici i theihna pen hih thukham hang bek ai ve. Tua leh Eva te en le hang, tua thukham tawh kisai khat en suk lai ni. Roma a lian 5 neu 20 ah thupalsatna khan nadingin thukham hong kipiak beh hi. Ahi hangin mawhna a khanna munah hehpihna khang semsem hi. Hih lai-ah Roma a lian 5 neu 20 ah thukham a kipiak beh, thukham i Zomipihte in tel lo ahih mana hih Mosi thukham tawh Pasian thukham ang gawmkhawm uh teh a lauhuaipi hong suah ahi ve. Johan masa sungah lah Pasian thukham pen kihna thukham hi ci ahi ve. In hih Mosi thukham pen a piak beh ahi ve. Mawhna hanga a piak beh hi in, tua pen en le hang Galati a lian 3 a neu 19 zong gen ahi ve. Thukham pen thuciamna in a na genpa hong tun mateng thuciamna a genpa kua a, ei kamah kitel khol lo danin a om in na ngaihsun a, hong tun mateng a dingin khialhnate hanga piak thuah hi. Mangkamah, it was added because of transgression till the seed should come, ci ahi ve. Tun dena i gengen pen ya, thukham 10 le hih Mosi thukham kigawm khawm loin Mosi thukham pen piak beh hi. Bang hun ciang dong kimang ding a, hiah a dawnna, till the seed should come, seed khaici, ci hi lai-ah a gen pen Topa Jesu gen nuam hi. Jesu hong pai mateng a kimang ding bek ahi ve hih Mosi a pen thukham pen. Tua mana mi tampi takin a telkhialh khak hih Mosi thukham laidal tawh Pasian thukham hong gawmkhawm khak na hang ci ni ei. Tuate ya, a microscope tawh natna en, tu laitak virus ente bang thukham pen Paul in limlang tawh na gelh a na gen ahi ve. In tua lakah hih microscope in natna mu in ahi hang damsak thei lo. Tua pen thukham in zong limlang tawh kibang. Mawhna hong kosak bek in ahi hang damsak thei lo. Rom a lian 7 a neu 7 ah tua hi leh bang gen ding i hiam? Thukham pen mawhna hi i ci ding hiam? Hi zenzen lo hi. Thukham tungtawn hi kei leh mawhna bang hiam cih thei kei takpi ding hi. Ahi hangin thukham in deihgawh kei in na ci lo hi leh deihgawh cih bang khia nai thei kei ding hi cih ahi ve. Tua hih thukham in banga kimang hiam cih leh Jesu kiang hong puak. Ya America mawtaw i hawlte stop sign om pen om kei leh bangzah taka accident ding. Ya thukham i cia stop sign a om leh khawl ing cihna hi in. Stop sign a om kei leh khawl kul lo cihna hi in. Tua mana thukham a om pen a kham teng, a deih loh teng hih pen thukham 10. Kei longa pasian dang nei kei, milim bawl ken, ka min zangkhai ngaihsut ken, Sabbath ni siangtho sak in, na nu na pa zahtak in, that kei, nu le pa mawhna bawl ken, gu kei in, amah lote ci pang ken, haza ken a cih pen hih teng kihna thukham ahi ve. In hih teng lakah Eva in bang palsat hi i ci a, Eva in gulpi in a ne ken a cih singgah ne ci ni ei. Rom a lian 5 neu 13 ah thukham a kipiak ma-in leitungah mawhna om zo hi. Ahi hangin thukham om lohna mawhna om hi kici thei lo ding hi ci ahi ve. Eva in thukham bangzah na palsat hi ci i hi a. En lai hang thukham Eva mawh ma-in thukham om a ci ve Pasian in maw. Thukham 10 lakah bang palsat hi i ci ding guai. Kei longa pasian dang nei kei in a cih a palsat ahi ve. A taktakah hih thukham pen Eden huan sungah na om in Pasian nuntak zia hi. Pasian gamtat khuahek hi. Hih thukham muhdah masa pen dawimangpa hi. Tu laitaka thukham a zadah i om le zong hih thukham 10te dawimangpa tate hi mai ding i ve. Johan masa lian 3 a neu 4 ah a mawh peuhmah thukham palsat hi. A taktakin mawhna pen thukham palsatna hi. Tu laitakin eiteng mawhna nei vive kici i hih teh bang palsat i hih ding? Hih takah Roma lian 3 a 6 a neu 13 ah, a hangin mawhna thaman in sihna hi a, ahi hangin Pasian letsong ahih leh Topa Jesu Khrist sungah nuntak tawntungna hi. Adam in tuu na go ahi ve. Tua tuu a gawh pen Jesu ahi ve. Tua mana hih Topa Jesu hang a bek a nuntakna a kingah thei ding hin, Jesu i up le bek, Jesu nuntak a i nuntak le bek gupna a kingah ding hin, Jesu um tengin gupna a ngah ding hi inah, Jakob lian 1 a neu 23 ah, mi khatpeuh in thu za napi-in thu banga gamtat kei leh a maitang limlanga en a, a et khit ciangin a paikhia, amah tawh kibang, bangci bang hiam cih a thei nawn lo pa tawh kibang ding hi. Limlang thukham in i mawhna hong lakin, ahi hang i mawhna sut lo, i mawhna hong sut nadingin Topa Jesu kiangah hong puak in, a taktaka hih thukham 10 pen suahtakna thukham, kolong bulh thukham hi loin suahtakna thukham ahih zia. Thukham khatvei bek palsatna pen bangzah a lauhuai hiam cih pen Topa Jesu hong si hiau ahi ve. Kuamah kicing zo lo, midik khat beek om lo, ci ahi ve, Lai Siangtho sungah. Roma lian 3 a neu 10 ah, mi thuman khat beek a om kei hi, khat nangawn a om kei hi, a theitel kuamah om lo a, Pasian a zong khat beek om kei hi, a vekpi un lam pial khin uh a, amaute a vekpi un kimanna nei kei uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo a, khat nangawn a om kei hi. Tua hi leh, midik om lo, mimawh vive i hih leh, i mawhna, mimawh i hih lam bang tawh teh ding, bang tawh kapteh a, ei mimawh i hi a. Aw. In, thukham om lo hi leh, thukham in a sep theih lohnate en semsem leng, thukham in hong gum thei kei, mawhna hong maisak thei kei, midik hong tangsak thei kei, mawhna sawpsiang thei lo, hong kisiksak thei lo, a hih theih pen bang, na si ding hi, mawh nei na hi hi, cih bek hi. Tua ahih leh, nungzuite kiangah Topa Jesu in a gen takteh, nungzuite in tua bang hi leh, i Mate 19 neu 20 ah, hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, tua bang hi mo leh, hotkhiatna ngah zo peuhmah ding hiam ci uh hi. Jesu in amaute in a, hih thu mihing in hih theih lo hi, ahi hangin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Hih lai-ah Topa Jesu in hih thukhamte khempeuh pen maisak het lo napi, neubawl het lo napi in, tuate khempeuh Pasian in hong huh thei ci. Thukham in a hih theih teng bang hiam en kik lehang. Nambat khat, Jesu kiangah hong puak, i puk loh nadingin hong hilh, sephuai lo hi cih hong hilh, hong ki-awi losak, i painopna lam hong theisak, i theih loh lam hong hilh, bangmah hong bawl hoih lo ahi ve. Hih lai-ah GPS te khawng bang thukham tawh a kibang lian hi. Bangmah phattuamna hong pia lo, ahi hang i pai nading mun, nuntak tawntungna i ngah nang mun hong tunpih ahi ve. Galatia lian 3 a neu 24 ah, tua ahih ciangin eite in upna hangin diksakna i ngah theih nadingin thukham in eite Khrist kiang hong kha ding, eite hong cingsuak hi. Topa Jesu kiang hong tun ahi ve. Tua mana hih thukham i cih pen Jesu nuntak hi-in ah, Jesu i muh nadinga hong huh hong hilh ahih mana dawimangpan zadah e. Satan in Pasian thukham pen zuih zawh ding hi het lo hi ci ai ve. Desire of Ages laimai 24 a maw. In vantunga ci ai ve. Vantung pana a gen hi na. Hih lai-ah i thugentehna khat gen le hang, i telsiam pak dingin a tom tangthu in minute 30 man zong sawm ningin. Tangthu khat Africa gamah sazuakpa in mi that kha e. Tua mi a thahte amah pen thonga tungin a si dinga thu kikhen, sitnipa in thu a khenteh a si ding hita. In tua takteh tua a si ding pan aman a cih nang thei loin i a si dinga khailup ding lian pen sitnipa kiangah genin ka sih ma-in ka tate hong musak in ci. Bang hangin ka tate neu mahmah inah ka zi in tua ka thongkia sung inah pasal hong neihsan hi ci ai ve. Tua pen a man takpi hiam cia a en dinga in hih palikte sawl. A va sawlte ai takpite a thu man taktak cia theih takteh sitnipa in hehpih ai ve a tangthu a maw. In hehpih mahmah in tua hileh ci-in a dan nguai ding khempeuh lohsak ai ve. A lohsak lam pen hih lai-ah a si lo dinga sitnipa na genteh um lo ai ve. A up lo takteh a limtaka a gen khit takteh a si lo ding mawhna nei mah, mi that hi mah, a si ding hi mah ahi hang, nang pen ken hong na mawhna khempeuh hong tatsak ka hih manin nang suakta thei, na zi hong nusia ahih manin na tate kem ding om lo a, hehpihhuai hong sa mahmah ka hih mana ken hong suaktasak hing a cih ciangin a cih nang thei lo ai ve. Nuam mahmah in a khitui luangin kap ai ve. Hih lai-ah inn lam hong ciah a tate kiangah a vengpamte in bang diang ciah na hia, bang ci nang si ding cia ko a dah mahmah hi ung. A dang a gen ding dang om lo. Thukhenpa nong maisak hi cih bek gen thei ai ve. Kap ai ve. Nuam lua kap ai ve. Eno, nang le kei zong maw, gupna i ngahna theih nading hih pa bek, Topa Jesu hang bek ai ve. Topa Jesu i up le aman ei puak ding khempeuh ei midik hong tangsak in, aman ei tang ding a thuak in, hih lai-ah ama singlamteh a puak zawh lo mite, Kuzini mi Simon in a huhna ai ve. Topa Jesu a thuaknate en le hang, nang le kei hang bek ai ve. Pasian ai ve. Pasian takpi amah hih leitungah hong om laitakin vantung mite in a commander pa ahih teh, ka laibu zuak lai-a ka sim ah, vantung mite in a tungah leng uh in, ciamteh uh in, kuan sat hiam, kuan linglukhu khusak hiam, kuan cilphi hiam ci-in ciamteh uh hi. Vantung mite in zong hon nuam mahmah in, ahi hangin vantung mi mangpa in hih pen gupkhiat nading hang ahih manin hot lo ding hi ci-a gen teh hon thei lo hi cih ka zak teh, kei hanga hih bang thuak maw ci-in en leng, no zong damtakin na ngaihsun leu cin, nang hang le kei hanga, i mawhna hanga i Topa in a thuakna, gupna i ngah kik theih nading hih pa hang ai ve. Vantung i tun ciang zong a khut pawn lawng thei lai ding in, hih pa in hong i puak ding teng khempeuh hong puaksak a, i thuak ding khempeuh hong thuaksak mana, nang le kei in um ziau hi leng, i thawhkik ni ciang mawh nei i hi hang, gupna ngah thei ding i ve. Tua mana hi takah Adam le Eva Piancil a lian 3 a neu 15 in nang hamsia Pasian in kamciam a piak pen nang numei sung, numei nang gul suan le numei suan kikalah kidona ka koih dinga, nang in numei suante a khetul na tu dinga, numei suante in nang na lu hong tuan zan ding hi ci ai ve. In hi takah Eden huan pana a hawlkhiat ni-a kipan tuu na go uh ai ve. Hih tuu pen Topa Jesu ai ve. Nang le kei gupna ngah theih nang ai ve. Tua mana ei bangmah hi lo, mawh nei mahmah i hi hang, Topa Jesu hong sihna hang beka i gupna kingah thei hi. Hi takah nang le kei tua natna hong bei khin leh maw, Sabbath ni, ni sagih ni tang lo ding cih hong ging ding ahi aw. Genkholhna om ahi aw. In ni sagih ni, Sunday ni bek tawlnga ding hong ci leh, tu zingsangin leitung bup kitangko henla, Sunday ni bek tawlnga ding hi hang ei hong ci leh, ka pawlpi mi teng, ka Zomipih teng in bang geel i sawm hiam? Na mai-ah sawt het lo in koizaw i teel ding om ding hi aw. A taktakin Eden huan sung panin Adam le Eva in tuu na go khin a, tua tuu pen in Topa Jesu lim cing hi aw. Adam in Jesu a up mana gupna ngah hi aw. Adam pan Jesu kikal ciang Jesu a up man bek ua gupna ngah ahi aw. In Adam in a ta a suah a cilin Piancil a lian 3 a neu 15 genkholhna pen honpa dingin lamen hi ci zen ai ve. Kainan pen Jesu dinga na lamen khin ahi aw. Tua ahih mana Adam in Jesu um ahih mana gupna ngah. Nang le kei zong Jesu i up mana gupna ngah ding. Eden huan pan a hawlkhiat hang Eden huan a ngah kik dinga hong kamciam ahi aw. Tua manin hih i Topa hong sihna pen mawk guak suaksak kei ni, ei Zomite in ah gupna ngah nanga i ngah theih nading hong hisak hen. In tun tua coronavirus hong bei khin leh ka za kei ci kei uh guai, ken hong gen, ka dam lai leh hong gen kik ding. Tua coronavirus hong ven hang hun a ngei bangin nuam inteh ci kei uh. Midangte khempeuh a dingin buai het loin na hong sem heuheu ding uh ahi aw. Sunday ni bek tawlnga ding hong ci ding uh in, Sunday ni tang khempeuh a dingin amen hi ding ahi. Nang le kei ni sagih ni tang nuamte a dingin buai mahmah ding i hi. I inn i lo nusia in i paikhiat hun ding bang hun hi ding thei kha ngei. Kamsangnu in Sunday ni bek tang ding hong cih a kipan khuapi khuaneu nusia in gampalak a tai un ci ahi. Tua ahih manin tu zingsangin Donald Trump le leitung bup in tua kipanin i sipuai kia lua ahih manin America gam coronavirus hangin sum tampi bei, sum hong kimawk piak, mihing 1200 ta, naupang 16 nuaisiah 500 ta hong kipia, tun sum om lo ahih teh sipuai dawng lua ahih manin ni khat, nipi kal khatin ni guk na sem ding a, Sunday ni bek tawlnga ding. Tu zingsangin ci leh e, nang le kei in bang i khensat hiam? Ngaihsun ni. I nuntak nading pen hih leitung sawt nawn het lo dingin nuntak tawntungna i ngah nop leh nang le kei deihtel hi ziau e. Jesu umin hong thuaknate kei a ding hi ci-in, ama gen a sisan luannate khempeuh kei a ding hi ci leng, Isaiah 53 ah, amah a kisat manin ei dam a, amah a sih manin ei nungta hi ci ahi ve. Lungdam ei guai, i bangmah ka gen theih a om lo hangin Kha Siangtho in i lungsim takah na hong sem hen la, na ka sakah tawinu pa, tawinu nu, na na ngai o. Tu zingsangin Donald Trump in leitung bup a dingin nipi kal khat sungah Sunday bek tawlnga ding hong ci hi leh, hong cih ni zingsang ciang i dam lai leh hong hopih ding hi ngei. Bangci-in khensatin na ki-um hiam? Na inn hoih mahmah, na nusia ngamin gampalakah na nupa un tai ni na ci ding uh hiam? Hi nai kei deuh, na nupa nangawn un, i nupa nangawnin i kikhen kha deh aw. I upna a kibat kei leh i khentatna kibang lo ding hi aw. Sawt het lo a hong ging ding. Esther kumpinu le Mordekai a kiho bangin hih coronavirus hong veng leh ni sagih ni Sunday ni bek tawlnga ding hong ci leh midang Khristian dangte nak buai lo, a buai ding Mordekai le Esther bek ahi ve. Nang le na innkuanpihte si ding ahi aw, ci ahi aw. Seven Day te ni sagih ni a tang nuam teitei teng bek a dingin buai ding ahi aw. Tua pen i up hang, i up lo hang piang ding aw. Sooner or later, bangtan piang ding, zekai ding, malang ding thei khang. Pel lo a hong piang ding i dam leh aw, hong ci ngeingei ding ka hi aw. Tun hih coronavirus khit ciang hong pai lai ding pen Sunday ni bek tang ding hong cih ciang, khuapi khuaneu nusia in gampalak a tai un ci. Tawinu pa, tawinu nu, tu zingsang ci ta hi lo maw? Bang ci ding hong ci leng, na inn hoih pan na taikhia nuam ding uh hia? Ka pawlpi mite khempeuh aw, ka Zo mipi khempeuh aw, gamlak a tai ni ciang a hun a ngei a ngei ding e. Mi kipite kipi ding e, kitengte kiteng ding e, inn lamte inn lam ding e. Tua hi takte nang le kei a dingin Mordekai in a cih mah bangin Judah mite khempeuh bel Pasian in a hotkhiat nading lamgel in ci a, ahi hangin nang le na innkuanpihte si ding ahi aw. Thu ngen ni ngei guai, ka hun bei ei, i lungdam ko ni ngei, na kihum un la tua khit teh khangnote hun a beina ci ni ei. Kote hong bawlpa Pasian aw, bangmah ka gen theih om lo hang, Topa tua thute khempeuh i leitung hun naina hi a, hih coronavirus hong bei hangin hun hoih kik ding lamet om het lo hi. Ka Topa Jesu hong gengen sa hi. Tua manin ka pawlpi mi khempeuh tawh tu zingsanga hong ngai ahi Sia Kham Bawite innkuan, Pa Thang Lamte innkuan, Nu Dimte innkuan le Zomite innkuan khempeuh Topa, hih hun siat hangin ko a dingin a hoihna om kei in teh, Mordekai in Esther kumpinu kiangah a cih mah bangin Judah mite a ding kihonkhia kha mah in teh, nang le na innkuanpihte si in teh a cih bang mah in ni sagih tang nuam teng bekin tuak lian ding ka hi uh aw. Ni sagih ni tang nuam teitei teng bekin tuak ding ka hi uh aw. Hong tuak ngamsak o, hong si ngamsak o. Dan Judah te lawmta teng bang mah in ah, Siang la le meikuang ah nong khul hangin ka Pasian in hong hot nuam le hong hon zo in teh. Hong hot lo hang zong bia kei nung zong kun kei nung a cih bangmah in Topa aw, hangsan takin hih ka pumpi leltak uh a si ngam dingin nangmah deihna danah ka si zaw uh zongin Topa, Mangmuhna sungah nong gen mah bangin na sih dongin thuak in aw. Tua hileh nuntakna lukhu nang kong pia ding kipan ahi. Hih leitung nuntakna, a tawntung nuntakna hi kei. Ka pawlpi mi khempeuh thupha hong pia in. Tu zingsanga thungai khempeuh thupha hong pia in. Zomi khempeuh thupha hong pia in. Hih bang thu upna, ka upna kibatpih pawlpi mi khempeuh, mipi khempeuh thupha hong pia inla, nangma nong tatkhiatna, nong itna, Topa Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna hangin ka nuntakna uh phalin humpi nek ahi zongin, meikuanga hal ahi zongin, singa tawh tan ahi zongin, an ngawla si ahi zongin, a si ngam dingin upna hong guan inla, na guah nunung hong zusak ta o. Topa Jesu min suangin kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, guai. Tun ei, guai hun hi ei, khangnote. Hello, hello. Right, nungakte makaih ding uh hi ei tuni pen.